à Frédéric Mistral. Et la barque partit un soir de la Judée, après la mort du Christ, cinglée à l'Occident. Devant elle, Neptune abaissait son trident, la mer aplanissait sa vague débordée. Elle allait au hasard, mystérieusement, sans compas, sans timon, sans rame et sans voile. Le soir, elle fendait des flots semés d'étoiles, et des anges venaient l'effleurer par moments. Que portait sur ses eaux si calmes la carène? Elle portait Lazare, encore tout pâli, du linceul dont son front semblait garder le pli. Elle portait Lazare et sa sœur Magdeleine. Dans cette barque, aux flancs décrépits et mouchus, que de pauvres pêcheurs avaient désemparés, la trouvant pour la mer trop vieille et délabrée, les Juifs avaient jeté les amis de Jésus. Mais l'onde sauvage eut pour eux de la clémence. Après avoir, au gré des vents, longtemps erré, la nacelle toucha, sous un ciel azuré, une côte splendide, et c'était la Provence. Les disciples, baisant le rivage enchanté, venaient de briller pour eux la délivrance, à des peuples cherchant l'astre de la science, annoncèrent bientôt le Christ ressuscité. Et, comme auréolé de la flamme du zèle, confiant, il marchait à travers l'ignoré, et la Gaule inclina son front régénéré devant les messagers de la bonne nouvelle. Partout leur voix émut les rocs, les champs, les flots, et, souffrant d'un exil sans terme la torture, Magdeleine, 30 ans, dans une grotte obscure, des divins repentirs poussaient tous les sanglots. Elle pleura 30 ans dans un vallon du Rhône. Elle pleura 30 ans, et des pleurs éperdus, que dans la sainte baume elle avait répandu, devinrent l'eau limpide et pure de l'Uvrone. Les longs cheveux dorés dont elle avait jadis essuyé l'aromate aux pieds du divin maître, elle embauma les bois et les prés et fit naître, sous ses larmes sans fin des roses et des lys. Errant au bord des eaux, la sainte courtisane, au souffle de la mer donna la pureté, et ce souffle produit encore la beauté des femmes d'Avignon, d'Arles et de Mayenne. Elle transfigura les monts, et de la main qui toucha le linceul du vainqueur de la tombe, mit au front du Ventoux des blancheurs de colombes, et fit de la Provence un pays tout divin. Terre prédestinée éblouissant l'histoire, avant que Magdeleine y sût, avec ses pleurs, créer des flots nouveaux et de nouvelles fleurs, elle avait engendré d'amples moissons de gloire. Rome, qui prodiguait partout ses monuments, et les trésors sans nom enfermés dans sa robe, parce qu'elle pouvait en doter tout le globe, sur elle avait versé de ses rayonnements. La Grèce, dont l'écho lointain toujours l'enivre, avait éliminé son front de ses flambeaux. Plus stable et plus heureuse, au bord des mêmes eaux, la Provence devait grandir et lui survivre. Et lorsque s'affaissa le vieux monde lassé, riche de souvenirs et d'augustes ruines, elle resta debout sur ses plages divines, debout comme un témoin glorieux du passé. Elle garda ses mœurs et sa croyance austère, sa mâle poésie et son parler fécond, tous les dons précieux et bienfaisants qui font d'un tout petit pays une très grande terre. Mais à l'heure où les chefs des empires nouveaux fixèrent leur puissance en fixant leurs frontières, elle vit s'éclipser l'éclat de la bannière dont elle avait jadis ébloui ses rivaux. Elle vit s'éclipser l'astre de l'espérance. Elle entendit au loin le hurlement des loups, trop faible pour lutter contre le sort jaloux. Comme un présent du ciel, elle échut à la France. Elle devait se fondre en ce groupe géant et fécond sur lequel l'ombre d'Athènes plane, comme l'Uvone va, sereine et diaphane, s'assimiler au vaste et fertile océan. Sa langue s'altéra,
comme l'or qui s'altère dans le creuset où fuse un autre pur métal. Mais un barde parut, un barde sans rival, brûlant de propager le parler de sa mère. À sa voix, qui vibrait sur d'augustes débris, la vieille langue d'oc, à la saveur si rare, allait ressusciter comme autrefois Lazare, dont la Provence avait baisé les pieds meurtris. De même que Pétrarque a fait un idiome sonore, caressant et suave entre tous, ce poète créa des vocables plus doux que l'olive de grâce et le muscat de baume. Et quand il eut poli l'harmonieux cristal d'un langage tout plein d'une flamme féconde, il se prit à chanter, et tu donnas au monde les chants de ta Mireille et de ton calendal. Un Hélène venait de naître pour la France, un Aède portant le théorbe enchanté, un primitif, superbe en sa simplicité, grandissait dans nos jours de dégénérescence. En écoutant ta voix, on aurait cru, Mistral, qu'une île qui charmait jadis la mer Égée avait glissé sur l'onde et s'était agrégée, durant la nuit, au sol de ton pays natal. Tu chantas la patrie au milieu des cigales, qui font de tes grands chants comme un royaume ailé, dans le mât paternel toujours ensoleillé, dans la sérénité des mœurs patriarcales. Tu la chantas avec la Durance et l'accro, tu la chantas avec le Rhône et la Camargue, avec ses mots, sa mère, son Mistral et son Largue, avec ses oliviers secoués par l'euro. Dans tes chansons coulait, onde pure et sereine, l'amour de ta province, ô merveilleux charmeur, comme coulait jadis sur les pieds du Sauveur, le parfum précieux versé par Magdeleine. Oui, l'amour du pays des fruits et du soleil, où tant de sève abonde, où tant de foi subsiste, enflammait ton grand cœur de poète et d'artiste. Et pour toi ce pays est resté sans pareil. Tu l'aimes pour ses prés où la fleur étincelle, pour ses verts tamaris, ses vignes, ses échos, pour ses bleus horizons vastes comme les flots, où tu laisses vaguer si souvent ta prunelle. Oui, tu l'aimes d'un feu fécond, toujours nouveau, d'un feu bien plus ardent que la haine ou l'ivresse, du feu pur qui brûlait la sainte pécheresse et devait réveiller Lazare en son tombeau. Tu l'aimes pour son ciel, pour sa côte idéale, ses vacarès, ses bosses, ses grottes en Renaud, pour son grand vent du nord dont tu portes le nom, pour son parler chantant et sa foi sans égale. Tu l'aimes parce qu'on y sent vivre l'honneur, parce que de l'Hélade on y voit le fantôme, parce que son doux sol, où la lavande embaume, frémit sous les genoux des amis du Seigneur. Mais ton cœur ne bat point pour la seule Provence. Il nourrit dans ses plis profonds d'autres amours. Il adore la Gaule et palpite toujours pour tout ce qui compose et rappelle la France. Chez toi, ces deux amours, ô fille libre, si fière, en un patriotisme égal à ton génie, s'unissent, comme on voit en flots pleins d'harmonie, s'unir les eaux du Rhône aux ondes de la mer. Et quand la France un jour ploya sous la défaite, ton cœur saigna, ton luth, trempé de pleurs de sang, fit monter vers le ciel un psaume attendrissant, qui semblait un écho des cris du roi prophète. De l'espoir tu gardas pourtant tous les rayons, ton âme de rancœur n'est jamais obsédée, et tes larmes parfois font songer à l'ondée, qui verse en souriant la fraîcheur au sillon. Dans l'arène de l'art, sans détour et sans masque, tu luttes pour le vrai, pour le pur, pour le beau, ton arme de combat qui luit comme un flambeau. Du mal ténébreux met en fuite la tarasque. Toute pleine de feu, de chaste passion, de ton pays aimé tes œuvres sont chéries. Tu lui verses à flot des aumônes fleuries, que son cœur sait te rendre en bénédiction. Sur l'idéal tu tiens fixé tes grands yeux calmes, et,
dans la lys où doit triompher la beauté, aux jeunes Magali de ta vieille cité, on te voit radieux distribuer des palmes. Souvent, oisif rêveur, dédaigneux des chemins, à travers bois et champs, au milieu des ruines, sur le bord de la mer, au versant des Alpines, tu revis seul les jours des Grecs et des Romains. Sur des flots transparents, au mirage magique, il te semble écouter la lyre d'Arion, et de vagues troupeaux perdus à l'horizon, pour toi sont les grands bœufs fumants des Géorgiques. Le soir te voit fouler la cendre des aïeux, pour toi le vent dans l'ombre est une voix qui prie, et ton oreille entend l'âme de la patrie, hennir dans les clameurs du vieux rhône écumeux. Environné d'oiseaux, d'abeilles, de l'Empire, poète du soleil, tu ne sais que chanter. Un souffle, un rien t'enflamme et te fait palpiter, et ta lyre aujourd'hui couvre toutes les lyres. Et comme le Ventoux, qui de son front neigeux domine du lointain la Méditerranée, tu dresses, blanchissant, ta tête couronnée, au-dessus des grands flots de ce siècle orageux. Oui, du siècle tu sens tes pieds le tonnerre, et désormais ton nom si glorieux, Mistral, ton nom mélodieux, tintant comme un cristal, brillera près de ceux de Virgile et d'Homère.